1 Kings 10. Primeros Reyes 10. And when the queen of Sheba heard the fame of Solomon concerning the name of the Lord, she came to prove him with hard questions. Oyendo la reina de Sabá la fama que Salomón había alcanzado por el nombre de Jehová, vino a probarle con preguntas difíciles. And she came to Jerusalem with a great train, very great train, with camels that bear spices and very much gold and precious stones. And when she was come to Solomon, she communed with him and all that was of all that was in her heart. Y vino a Jerusalén con un séquito muy grande, con camellos cargados de especias y oro en gran abundancia y piedras preciosas. Y cuando vino a Salomón, le expuso todo lo que en su corazón tenía. And Solomon told her all her questions. There was not anything hid from the king. He told her not. Which he told her not. Y Salomón le contestó todas sus preguntas y nada hubo que el rey no le contestase. And when the queen of Sheba had seen all Solomon's wisdom and the house that he had built. Y cuando la reina de Sabá vio toda la sabiduría de Salomón y la casa que había edificado, and the meat of his table, and the sitting of his servants, and the attendance of his ministers, and their apparel, and his cupbearers, and his ascent, by which he went up unto the house of the Lord, there was no more spirit in her. Asimismo la comida de su mesa, las habitaciones de sus oficiales, el estado y los vestidos de los que le servían, sus maestresalas y sus holocaustos que ofrecía en la casa de Jehová, se quedó asombrada. And she said to the king, it was a true report that I heard in mine own country, in land of thy acts and of thy wisdom. Y dijo al rey, verdad es lo que oí en mi tierra de tus cosas y de tu sabiduría. Howbeit I believed not the words until I came, and mine eyes had seen it. And behold, the half was not told me. Thy wisdom and prosperity exceedeth the fame which I heard. Pero yo no lo creía hasta que he venido, y mis ojos han visto que ni aún se me dijo la mitad. Es mayor tu sabiduría y bien que la fama que yo había oído. Happy are thy men, happy are these thy servants, which stand continually before thee, and that hear thy wisdom. Bienaventurados tus hombres, dichosos estos tus siervos que están continuamente delante de ti y oyen tu sabiduría. Blessed be the Lord thy God, which delighteth in thee, to set thee on the throne of Israel, because the Lord loved Israel forever, therefore made he king to do judgment and justice. Jehová tu Dios sea bendito, que se agradó de ti para ponerte en el trono de Israel, porque Jehová ha amado siempre a Israel. Te ha puesto por rey para que hagas derecho y justicia. And she gave the king 120 talents of gold, and of spices, very great store, precious stones. There came no more such abundance of spices as these which the queen of Sheba gave to King Solomon. Y dio ella al rey 120 talentos de oro, y mucha especiería y piedras preciosas,
Nunca vino tan gran cantidad de especias como la reina de Saba o Sabá dio al rey Salomón. And the navy also of Hiram that brought gold from Ophir brought it from Ophir great plenty of almug trees and precious stones. La flota de Hiram que había traído el oro de Ophir traía también de Ophir mucha madera de sándalo y piedras preciosas. And the king made of the almug trees pillars for the house of the Lord, and for the king's house harps also, and psalteries for singers. There came no such almug trees, nor were seen unto this day. Y de la madera de sándalo hizo el rey balaustres para la casa de Jehová, Balaustres, para la casa de Jehová y para las casas reales, arpas también y salterios para los cantores. Nunca vino semejante madera de sándalo, ni se ha visto hasta hoy. And King Solomon gave unto the queen of Sheba all her desire, whatsoever she asked, beside that which Solomon gave her of his royal bounty. So she turned and went to her own country, she and her servants. Y el rey Salomón dio a la reina de Sabá todo lo que ella quiso, y todo lo que pidió, además de lo que Salomón le dio. Y ella se volvió y se fue a su tierra con sus criados. Now the weight of gold that came to Solomon in 1 year was 666 talents of gold. El peso del oro que Salomón tenía de renta cada año era 666 talentos de oro. Beside that he had of the merchantmen and the traffics of the spice merchants, and of all the kings of Arabia and the governors of the country. Sin lo de los mercaderes y lo de la contratación de especias y lo de todos los reyes de Arabia y de los principales de la tierra. And King Solomon made 200 targets of beaten gold, 600 shekels of gold went to one target. Hizo también el rey Salomón 200 escudos grandes de oro batido, 600 ciclos de oro gastó en cada escudo. And he made 300 shields of beaten gold, and 3 pounds of gold went to one shield, and the king put them in the house of the forest of Lebanon. Asimismo hizo 300 escudos de oro batido, en cada uno de los cuales gastó 3 libras de oro, y el rey los puso en la casa del bosque del Líbano. The throne had 6 steps. 18. Moreover, the king made a great throne of ivory and overlaid it with the best gold. Hizo también el rey un gran trono de marfil, el cual cubrió de oro purísimo. The throne had 6 steps, and the top of the throne was round behind, and there were stays on either side of the place of the seat, and 2 lions stood beside the stays. 6 gradas tenía el trono, y la parte alta era redonda por el respaldo, y a uno y otro lado tenía brazos cerca del asiento, junto a los cuales estaban colocados 2 leones. And 12 lions stood on the one side and the other upon the 6 steps. There was not the like made in any kingdom.
Estaban también 12 leones puestos allí sobre las 6 gradas de un lado y de otro. En ningún otro reino se había hecho trono semejante. And all King Solomon's drinking vessels were of gold, and all the vessels of the house of the forest of Lebanon were of pure gold. None were of silver. It was nothing accounted in the days of Solomon. Nothing accounted of in the days of Solomon. Nothing accounted of in the days of Solomon. Y todos los vasos de beber del rey Salomón eran de oro, y asimismo toda la vajilla de la casa del bosque del Líbano era de oro fino, nada de plata, porque en tiempo de Salomón no era apreciada. For the king had at sea a navy of Tarshish, for with the navy of Hiram once in 3 years came the navy of Tarshish, bringing gold and silver, ivory, and apes and peacocks. Porque el rey tenía en el mar una flota de naves de Tarsis con la flota de Hiram. Una vez cada 3 años venía la flota de Tarsis y traía oro, plata, marfil, monos y pavos reales. And all the earth sought to. So King Solomon exceeded all the kings of the earth for riches and for wisdom. Así excedía el rey Salomón a todos los reyes de la tierra en riquezas y en sabiduría. And all the earth sought to Solomon to hear his wisdom, which God had put in his heart. Toda la tierra procuraba ver la cara de Salomón para oír la sabiduría que Dios había puesto en su corazón. And they brought every man his present, vessels of silver and vessels of gold, and garments and armor and spices, horses, mules, a rate year by year. Y todos le llevaban cada año sus presentes, alhajas de oro y de plata, vestidos, armas, especias, aromáticas, caballos y mulos. And Solomon gathered together chariots and horsemen. He had 1,400 chariots and 12,000 horsemen, whom he bestowed in the cities for chariots, and with the king at Jerusalem. Y juntó Salomón carros y gente de a caballo, y tenía 1,400 carros y 12,000 jinetes, los cuales puso en las ciudades de los carros y con el rey en Jerusalén. And the king made silver to be in Jerusalem, as stones and cedars made he to be as the sycamore trees that are in the vale for abundance. E hizo el rey que en Jerusalén la plata llegara a ser como piedras, y los cedros como cabrajigos de la céfala en abundancia. And Solomon had horses brought out of Egypt, and linen yarn. The king's merchants received the linen yarn at a price. Y traían de Egipto caballos y lienzos a Salomón, porque la compañía de los mercaderes del rey compraba caballos y lienzos. And a chariot came up and went out of Egypt for 600 shekels of silver, and an horse for 150. So for all the kings of the Hittites. And for the kings of Syria did they bring them out by their means. Y venía y salía de Egipto el carro por 600 piezas de plata y el caballo por 150. Y así los adquirían por mano de ellos todos los reyes de los Eteos y de Siria. 1 Kings 10. Primeros Reyes 10.
please visit us at www.onefaith.us. Again, that is onefaith, all one word, ONEFAITH.us, because there's only one faith, and it is for all of us, for whosoever will.